commença la création, ou seulement avec la parole, les rêves prêchèrent. L'abstrait devint réel, les flous devaient concret, l'inimaginable devint réalité du moment. Il eut un parc appelé monde, s'affrontent les humains, s'affleurent leurs biens. Ce fut une jungle où les forts assujettirent les faibles, telle fut la loi. Des affleurent leurs biens, certains animaux semblèrent malins, forts, intelligents que les autres, chose qui entraîna des mésententes entre ces animaux qui jadis vivaient paisiblement. Les différents cas s'appelèrent des continents dont les lions furent Amérique, les zèbres, Europe, les Autriches, Asie, les oiseaux, Océanie, et enfin les singes, Afrique. De tous ces camps, un seul attira l'attention de la faune, Afrique. Précisément, l'un de ces singes, très gros, beau, occupa une grande partie de la flore. Gentil avec ses amis, plus précisément avec ses 9 amis les plus proches. Ce singe eut beaucoup d'appellations avant d'avoir celle qu'il a jusqu'aujourd'hui, Congo. Tout commença à la création, ou seulement avec la parole, les rêves prêchèrent. L'abstrait devint réel, les flous devaient concret, l'inimaginable devint réalité du moment. Ce singe se nomme Congo. Vivant sous les toits de sa famille, jeudi 30 juin 1960, il se décida de voler de ses propres ailes. Les voilà qui commença une nouvelle histoire. Bonne ou mauvaise, ça sera ma propre histoire, disait-il. 61 ans aujourd'hui, qu'est-il devenu? Qu'est-ce qu'il est devenu? Monsieur le Premier bourgmestre, oh, excuse-moi, c'est Monsieur Premier ministre que je viens dire. Mon souci est que les choses se passent bien. Je veux dire convenablement. Les règles de la politesse nous en font un devoir. Le ton serait mal choisi de plaintes, de récriminations, de paroles tonitruantes et malsonnantes. L'enfantement s'est fait dans la douleur, c'est la loi. Mais quand l'enfant naît, on lui sourit. Je voudrais aujourd'hui un Congo tout sourire. Mais, voici le roi. Allons en chœur, vive le roi, vive le roi, vive le Bwana Kitoko, vive le roi Kala. Sire, la présence de votre auguste majesté aux cérémonies de ce jour mémorable constitue un éclatant et nouveau témoignage de votre sollicitude pour toutes ces populations que vous avez aimées et protégées. Elles ont reçu votre message avec tout le respect et toute la ferveur dont elles vous entourent et garderont longtemps dans leur cœur les paroles que vous venez de leur adresser en cette heure solennelle. Elles sauront apprécier tous les prix de l'amitié que la Belgique leur offre et s'engageront avec enthousiasme dans la voie d'une collaboration sincère. Quant à vous, Congolais, mes frères, je veux que vous sachiez, que vous compreniez que l'indépendance a mis des tribus
n'est pas venu pour abolir la loi, la coutume. Elle est venue pour les compléter, les harmoniser et les accomplir. L'indépendance, amie de la nation, n'est pas venue davantage pour faire régresser la civilisation. L'indépendance est venue, tenue par la main d'un côté par la coutume et de l'autre par la civilisation. L'indépendance est venue pour réconcilier l'ancien et le nouveau, la nation et les tribus. Restons fidèles à la civilisation. Restons fidèles à la coutume. Et Dieu protégera les Congos. Moi, sire, je pense aux oubliés. Ceux de l'Est comme ceux de l'Ouest, ceux du Nord comme ceux du Sud. Nous sommes ceux que l'on déposséda, que l'on frappa, que l'on mutila, ceux que l'on tutoyait, ceux à qui on crachait sur le visage. Nous fûmes un peuple de Boï, exactement comme vous le dites, Lavadère. Un peuple de Wibwana. Et quiconque doutait que l'homme pût ne pas être homme, mais n'avait qu'à nous regarder. Sire, toute souffrance qui se pouvait souffrir, nous l'avons soufferte. Toute humiliation qui se pouvait boire, mais nous l'avons bu. Mais, camarades, le goût de vivre, ils n'ont pu nous l'affadir dans la bouche. Et nous avons lutté, combattu pendant 50 longues années avec nos pauvres moyens. Et voici, nous avons vaincu. Notre pays est désormais entre les mains de ses propres enfants. Notre, ce ciel, ce fleuve, ce terre, notre Nyiragongo, Nyamulagira, Mikeno et Hu, montagne montée de la parole et même du feu. Camarades, aujourd'hui est un grand jour. Le jour où le monde nous accueille parmi les nations libres. Congo, notre mère. Mais surtout, Congo, notre enfant. L'enfant de nos combats. Camarades et frères de lutte, que chacune de nos blessures se transforme en mamelle. Que chacune de nos pensées, chacune de nos espérances soit rameau abrasé à neuf. L'air nouveau pour les Congos. Tenez, je l'élève au-dessus de ma tête. Je les pose sur mes épaules et 3 fois de suite, je les crachote au visage. Je les remets par terre et vous demande à vous en vérité. Connaissez-vous cet enfant? Et vous répondez tous, c'est notre Congo, notre roi. Je voudrais être toucan. Ce bel oiseau, pour être à travers le ciel, cet annonceur que Congo nous est né. Camarades, tout est à faire, ou tout est à refaire. Et nous les référons pour Congo. Nous reprendrons les unes après les autres toutes les lois pour Congo. Nous réviserons les unes après les autres toutes les coutumes pour Congo. Traquant l'injustice, nous reprendrons les unes après les autres toutes les parties du vieil et du fils. Du pied jusqu'à la tête pour Congo. Camarades, je demande l'union de tous. Je demande le dévouement de tous pour Congo. Uhuru, Uhuru, Uhuru. Congo grand temps. Et nous, ayant brûlé 2 années oripeaux et des frocs, procédons de mon unanime pas, jubilant dans les temps nouveaux, dans le solstice. Indépendance, tcha-tcha, tozumiye, okikwaza, tcha-tcha, tubakidi, au table ronde, tcha-tcha, bagagné, okikwaza, tcha-tcha, tozumiye, indépendance, tcha-tcha, tozumiye, okikwaza, tcha-tcha, tubakidi, au table ronde, tcha-tcha, bagagné, okikwaza.